Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Бу күннэргэ Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр саҥа эбийиэк тыһыынча туонна бурдугу харайар ыскылаат үлэҕэ киирдэ. Саха сирин оскуолаларыгар балаҕан ыйыттан сетевой учуутал диэн саҥа федеральнай барыл үлэлиэ. Горнайга Мытаах нэһилиэгэр ыччаттарга аналлаах улуустааҕы туристическай сүлүөт буолан ааста. Куорат таһынааҕы култуура объектэригэр өрөмүөн үлэтэ түмүктэнэр, ол иһигэр Тулагытааҕы оҕо искусствотын оскуолатын саҥа филиала эмиэ чөлүгэр түһэриллэн, үөрэх дьылыгар бэлэм буолан эрэр. Бүгүн дуобакка өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат саҕаланна. Быйылгы күрэххэ аҕыс гроссмейстер, аҕыс спорт маастара күөн көрсөр. Өрөспүүбүлүкэ доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан байыастары уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүрүн тохтоппот. Билиҥҥи туругунан уопсайа 3875 киһиэхэ тустаах медицина көмөтө оҥоһулунна. 369 киһи реабилитацияны ааста, 779 киһи уйулҕатын сааһыланна. Бэлиэтээн эттэххэ, биир кэлим федеральнай чат көмөтүнэн нэһилиэнньэ психологическай көмөнү ылыан сөп. Маны тэҥэ Донецкай Народнай Өрөспүүбүлүкэ Докучаевскай куоратыгар Саха сирин быраастара үлэлииллэр. Кинилэр миэстэтигэр 1216 операцияны оҥордулар. Василий Кононов аатынан Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар инбэлииттэр интэринээт-дьиэлэрэ 1971 сыллаахха тэриллибитэ. Бу сыллар устата хас биирдии киһиэхэ тус бэйэтигэр чөлүгэр түһэрии, эмтэнии былаана оҥоһуллар, ону сэргэ олохтоохтор иллэҥ кэмнэригэр сөбүлүүр дьарыктаахтар. Петр Дьячковскай интэринээт-дьиэ көхтөөх олохтооҕо, кини Хомус Уйбаан үөрэнээччитэ, уус худуоһунньук. Үлэлэрэ күн бүгүн Хомус аан дойдутааҕы түмэлигэр көрдөрүүгэ тураллар. Манна Капитоновкаҕа олохсуйбута ырааппыт, түөрт сыл буолбут. Бу кэм устата Петр Петрович уус-уран самодеятельность солбуллубат кыттыылааҕа. Үс хомуһум аан дойдутааҕы хомус музейыгар баар. Биир алтан хомус, биир латунь хомус, өҥнөөх металлтан оҥоһуллубут уонна тимир хомус. Бэйэм хомуска ойнообутум син ыраатта. Бырааһынньыктарга, концертарга хомуһунан кыттабын. Бэйэм бу билигин 80 сааспар сылдьабын. Манна олорго условия бар өттүнэн барытынан үчүгэй. Күҥҥэ түөртэ-биэстэ аһаталлар. Уонна баанньык үлэлиир, Араана кассеттар эҥин кэлэллэр. Күн бүгүн республика араас муннугуттан 200-тэн тахса киһи Капитоновканы иккис дьиэ оҥостон олорор. Кинилэр ортолоругар тыыл үлэ бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро эмиэ бааллар. Ол курдук интэринээт-дьиэ республика үрдүнэн социальнай хайысхалаах тэрилтэлэртэн биир улаханнарынан итиэннэ көдьүүстээх үлэлээҕинэн буолар. Капитоновкатааҕы интэринээт-дьиэбитигэр олорор олохтоохторбут күн олото уһуохтар, Олорон хаалбаттар, бардыар кыттыһан, аҥар кырыытыттан ис сүрэхтэриттэн оҥороллор, бардыар кыттыһан иһэллэр. Выставкабыт оттон бу хыл устата почти барар диэбит курдук уларыйан иһэр темаларынан уларыйан иһэр дьыл кэмиттэн тутулуктаах наһаа үчүгэйдик баайаллар биһи үөрэбит эрэ көрөммүт наһаа бары талааннаахтар наһаа үчүгэйдик ыллыыллар наһаа үчүгэйдик хоһоон айаллар. Олохтоохтор төһө да дойдуларыттан тэйиччи сырытталлар, манна кыһамньылаах көрүүгэ-истиигэ олороллор, күннэтэ болҕомто, эйэҕэс сыһыан барыта кинилэргэ ананар. Манна хас биирдии киһиэхэ тус бэйэтигэр, чөлүгэр түһэрии, доруобуйа туругун тупсарыы былаана оҥоһуллар, ону сэргэ олохтоохтор иллэҥ кэмнэригэр сөбүлүүр дьарыктаахтар. Александра Хабычарова, Капитоновка, Бүлүү. Бу күннэргэ Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр саҥа эбийиэк тыһыынча туонна бурдугу харайар ыскылаат үлэҕэ киирдэ. Соморсун тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива ынах сүөһү иитиитинэн, бурдук ыһыытынан дьарыктаммыта хаһыс да сылыгар барда. Быйыл 300 гектар сиргэ туорахтаах культура, 75 гектарга сүөһү аһылыга ыһыылаахтар. Хаһаайыстыба сэбиэскэй кэбинээҕи ыскылааттара эргэрэн, бу сыллар устата үгүс эрэйи көрсөн кэллэ. Маныаха Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ыскылааттары тутуу анал бырагырааматыгар хапсан, 35 миллион суумалаах эбийиэк тутуута барда. Саҥа ыскылаады Хаҥалас тутуу хампаанньа иилээн-саҕалаан үлэҕэ киллэрдэ. Былырыын хуманнык ыскылааты Аммулууһугар абаҕа туппуппут тыһыынчалаах, бу эмиэ тыһыынча диэннээх. Биир тыһыынча тонна. Ну, металлоконструкцията уонна сваяҕа турар. 6 метрлээх свая, рамбалка, бетона буоллаҕына туох диэхэ, икки арматура 16-лаах. Халыҥа 30 сантиметр холобура. Туох диэн, монолит. Монолитный каркас бу. Устата 6 метрэ, кетите болла 16 метрэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын миниистирэ Артем Александров күндү ыалдьытынан буолла. Республикаҕа бу ахсыс зерноскладтар ылынна. Бу 2001 сылтан биһи бэйэбит государственная программабыт иһинэн ылбыт мероприятиебытынан отдельно оҥоһуллан бу үлэ-хамнас саҕаламмыта. Оннуттан бу зерновой культуранна, туорахтаах культуранан дьарыктанар биһиги хаһаайыстыбаларбыт 15 республикаҕа ортотунан хаһаайыстыба баар буолла, орто кыамталаах, улахан кыамталаах хаһаайыстыбалар Олортон бу биэс улахан хаһаайыстыбата бу Амма улууһугар буолар. Республикаҕа 11 тыһыынча тонна туорахтаах культура хомуллар буоллаҕына уонна кини иэнэ 11-тэн тахха тыһыынча иэн баар буоллаҕына бу эмиэ улахан аҥара барыта Амма улууһугар буолар. Онон бу республика биир сүрүн улахан туорахтаах культуратынан дьарыктанар уонна иҥэмтэлээх аһылыгы оҥорон таһаарар биир улахан улууспут буолар. Биһиги онон киэн туттабыт. Ыскылаат үлэҕэ киирэр малааһыныгар хаһаайыстыба үлэһит дьонун чиэстээтилэр, наҕараадалары туттардылар. Саҥа эбийиэк бурдук хомуурун баттаһа үлэҕэ киирэн икки бүк үөрүүлээх буолла. Онон инникитин соморсуннар ыһыыларын иэнин улаатыннаран бурдукка өлгөм үүнүүнү ыларга үлэлэһэр санаалаахтар. Тамара Сметанина, Амма. Үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньаҕар Ил Дархан үгүс саҥа сүүрээн эппитэ. Итинтэн биирдэстэрэ сетевой учуутал диэн саҥа федеральнай барыл буолар. Саха сирэ манна хайдах кыттарын уонна төһө бэлэмин Екатерина Аммосова билистэ. Киин сиртэн тэйиччи үлэлиир оскуолаларга учууталлар аҕыйахтар. Бу кыһалҕаттан сылтаан үөрэх хаачыстыбата доҕолоҥнуур. Маныаха Саха сирэ сетевой учуутал диэн федеральнай барылга холбоһуоҕа. Ону саҕалыырга сөптөөх условия тэриллибитин Ил Дархан педагогтар атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахтарыгар иһитиннэрбитэ. Все общеобразовательные и профессиональные учебные заведения республики сегодня имеют бесплатный доступ к интернету, через, в основном через волоконно-оптические линии связи или через спутниковые каналы связи. Только за пять лет по национальному проекту образования в школы республики у нас поставлено свыше 11 тысяч единиц цифрового оборудования. Аныгы ньымалары таба туттан, бастакы хараҥаччыларынан Сунтаар, Өлүөхүмэ, Уус Алдан улуустара буолуохтара. Бу үс сиргэ 11 оскуолаҕа хардыылыахтара. Бырайыак уратыта диэн икки учуутал оҕолору такайыаҕа. Биирэ куйаар ситиминэн кичэйэн дьарыктыаҕа, киниэхэ миэстэҕэ баар уһуйааччы кыттыһан сорудахтары ситэри өйдөтөн биэриэҕэ. Дистанционно үөрэтэр буоллаххына, өскөтүнэн видеофрагмент көрдөрөр буоллаххына, 15 мүнүүтэттэн элбэҕи оҕону тутуһуохтаахын компьютерин тиэрдиэн. Биһи проект выполнена просвещениелары кытта буолар, методическай рекомендациялары бу туох барын пааны оҥорсор методистары кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Саҥа барылынан физикаҕа, химияҕа, биологияҕа сэттистэн тохсус кылааска диэри уопуттаах учууталлар такайыахтара. Араас хабааннаах видео-уруоктары ыытыахтара, оҥоһуу өйү туһанан билиини иҥэриэхтэрэ. Сетевой учуутал диэн барылы быйыл Саха сиригэр аан бастакытын олоххо киллэриэхтэрэ. Үс предмеккэ учууталлар ыраахтан олорон үөрэтиэхтэрэ. Онтон кэлэр үөрэх дьылыттан өссө математиканы эбэн биэриэхтэрэ. Кэскиллээх үлэҕэ көдьүүстээх үөрүйэх баар. Бу дистанционнай үөрэхтээһин киинэ иллэрээ сыл тэриллибитэ. Бүгүҥҥү темабыт наибольшее и наименьшее значение. Марианна Сивцева Дьокуускайга 39 оскуолаҕа математиканы биэрэр. Ону таһынан ааспыт үөрэх дьылыгар бөһүөлэк оҕолорун кэлим экзамеҥҥа бэлэмнээбитэ. В основном биһи буллаҕына Сферум диэн программаны туһанааччыбыт. Үөрэхпит нэдиэлэҕэ үстэ буолар, ол эбэтэр сылга түөртүүн уруок тахсар. Тэйиччи сылдьан үөрэтэр кииҥҥэ түөрт тыһыынчаттан тахса оҕону куйаар ситиминэн такайбыттара. Ону таһынан нэдиэлэ аайы бу учууталларга эмиэ консультация ыытыллар. Оннуттан биһиги Учителя Арктики диэн бырайыакпыт иһинэн выездной курстар оҥоробут. Миэстэтигэр тиийэн оҕолорго консультация, ону таһынан учууталлары кытары курстар эмиэ ыытабыт. Бу уопуту өссө чочуйан дириҥэтэн саҥа үөрэх дьылыттан 389 оҕону аныгы халыыбынан үөрэтэргэ торумнууллар. Кинилэргэ уопсай расписание оҥоһуллар. Уопсай туох платформанан үлэлииллэр уонна бэлэмнэнэ сылдьаллар. Планшеттарын, оҕолорго туох оборудованиелара баарын көрө сылдьаллар. Онтон бу неделяҕа боруобалаан уруок ыытан көрүөхтээхтэр. Сетевой учуутал бырайыак дьиҥ-чахчы туоллаҕына республикаҕа туйгуннук үөрэнэр оҕо үксүөхтээх, салгыы кинилэр араас идэни баһылыахтара. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Чекускай. Киин куорат эбии үөрэхтээһинин тэрилтэлэригэр, куруһуоктарга, сиэксийэлэргэ суруйтарыы саҕаланна. Чуолаан оҕо айымньытын дыбарыаһыгар, саҥа үөрэх дьылыгар араас хайысханан эбии үөрэхтээһин куруһуоктара аһыллаллар. Быйыл астрономияны интириэһиргиир оҕолорго тустаах обсерватория аһыллыа. Ону таһынан оҕо технопаркатыгар араас техническэй дьарыктары үлэлэтиэхтэрэ, итиэннэ омук тылыгар, уруһуйга, үҥкүүгэ эмиэ уһуйуохтара. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги төрөппүттэри уонна оҕолору биһи куруһуоктарбытыгар суруттаргытыгар ыҥырабыт. Атырдьах ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр дыбарыас сайтыгар онно ссылкалар баар буолуохтара. Онон төрөппүттэр программаларга онлайн суруттараҕыт. Госуслуга нөҥүө ол ссылка холобур биир эмит куруһуогу талаҕыт. Ссылканан киирдэххитинэ сразу эһиги бу куруһуокка уже суруттаран саҕалыаххытын сөп. Горнайга Мытаах нэһилиэгэр ыччаттарга аналлаах улуустааҕы туристическай слет буолан ааста. Бу күрэх улууска ыччат политикатын сайыннарыыга улуус өрөспүүбүлүкэ тэрээһинигэр туһуламмыт куонкуруска кыттан өйөбүл ылан ыытылынна. Мытаах нэһилиэгэр Эбэ алааһыгар улуустааҕы туристическай слет иккис төгүлүн ыытыллар. Бу сырыыга уратыта диэн икки күннээх хонуктаах күрэс буолла. Уопсай түөрт хамаанда мустан кэлбит Мытаах, Одуну, Бэрдьигэстээх нэһилиэгиттэн уонна биир улууспут араас нэһилиэктэриттэн мустубут хамаанда. Отон сыала-хоруга диэн бу эдэр ыччат уустук маннык нууччалыы эттэххэ школа выживания курдук буолар буоллаа дии. Оннукка төһө бэлэмнээҕин көрөөрү гынабыт. Онтон туора кыаллыбат буоллаҕына онно эбии үөрэхтэри ыытан иһин диэбит курдук сыаллаах хоруктаах. Онтон быйыл билэрбит курдук дойдубутуттан ийэ дойдуну уонна аҕа дойдуну көмүскээччи сылларыгар онно бу тэрээһиммитин ол сылларга эмиэ анааммыт ыытабыт. Бу слет аҥардас спорт эрэ өттүгэр сайыннарыы буолбакка, ыччаттары ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга патриотическай тыыҥҥа үөрэтии сыаллаах буолар. Ол курдук, бастакы күҥҥэ хамаандалар буор алааһыгар экскурсияҕа сылдьан билиилэрин хаҥаттылар, күүс-уох эбиннилэр. Ол буор алааһа диэнигэ бэйэтэ историческай ис хоһоонноох эрэбит. Ол онно биһиги олорон ааспыт улуу дьоннорбут Семен уонна Софрон Данилов уонна Афанасий Осипов. Бэйэтэ айылҕалыын ынырык күүстээх туох эбит киһи кэлэн бири этэргэ ылыманнык сэниэ ылынан. Хамаандалар туристическай эстафета, бириэмэҕэ уор-гутааһын сигнальщиктар күрэхтэригэр уонна тыа иһигэр пууннары көрдөөһүҥҥэ бэйэлэрин кыахтарын көрдөрдүлэр. Тыҥааһыннаах икки күннээх күрэс түмүгэр Мытаах хамаандата нэһилиэгин чиэһин көмүскээн бастакы миэстэни ыларга ситистэ. Иккис миэстэни Горнай сборнайын хамаандата ылла, үһүс миэстэ Бэрдьигэстээх хамаандата буолла. Барыларыгар мэтээл, харчынан бириис, ону таһынан номинациялар туттарыллан, бары үөрэн-көтөн тарҕастылар. Биһи бу Мытаахпыт нэһилиэгэр эбизэ кыттабыт диэн сыаллаах-соруктаах турар ыччаттарбыт уонна сыаллаах сылбытын эмиэ Ситистибит диэн былааннаахпыт, үрдүк чыпчаалга таҕыстыбыт диэн күрэхтэһиибит тэрээһинэ эмиэ үрдүк таһымҥа буолла диэн сыаналыыбын. Бу айылҕаҕа ыытыллыбыт тэрээһин улууспут эдэр ыччатын сэргэхситэн, саҥа билиини, билсиини-көрсүүнү бэлэхтээн, кэлэр сылларга эмиэ маннык интэриэһинэй тэрээһиннэр ыытыллалларыгар баҕа санааларын тиэртилэр. Россия Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай, Мытаах. Оттон Дьокуускайга эмиэ ыччакка аналлаах акселератор туристическай сүлүөт саҕаланна. Кыттааччылары үс күн устата араас лекция, маастар-кылаас, спортивнай тэрээһин күүтэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу күннэргэ Дьокуускай эркинигэр кумахтаах сиригэр акселератор туристическай сүлүөт аан маннайгытын ыытыллар. Кыттааччылар хамаандаҕа арахсан араас күрэхтэһиилэргэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Хамаандалар спорт күрэстэригэр киһи этин-сиинин уһугуннарар оонньууларга хомонуохтара, доҕордоһуу киэһэтигэр кыттыахтара. Бүгүҥҥү биһи мероприятиябыт сүрүн сыала диэн оҕолорбутун түмэммит, билиһиннэрэммит, опыттарын атастаһаннар уонна бу маннык экстремальнай ситуацияҕа хайдах холобура хамаанда быһыытынан хайдах туоруохпутун сөбүй диэн холобура именно практика өттүттэн көрдөрөбүт сөп. Уонна теориятын эмиэ биэриэхпит. Холобура оказание первой помощи, уонна төрүт сиргэр холобура хайдах сыһыаннаһан уонна маннык көрөн-истэн сөптөөхтүк тутта хаптаһыдьыыны эмиэ үөрэтэбит. Ону таһынан акселератор чэрчитинэн бастыҥ экспертэр, ол иһигэр өрөспүүбүлүкэ кадрдары бэлэмниир программатын курсааннарын лекциялара буолуохтара. Инструктордарбыт биһиэннэрэ уопсайынан барыта ветераны СВО, уонна эдэр ыччаттар тардаһатыыбыт бэйэбит өттүгэр оскуолаларга иныыппыт киһи диэн толкуйданабыт. Манна кэлбит ыччат ордук турслет тосхолун сэргээтэ. Киһи манна билиини ылынарын, саҥа сатабылларга үөрэнэрин таһынан элбэх ыччаты кытта ситими олохтуур. Ну, страйкбол туһугар кэлбитим да буолбутун иһин альпинизм, тропа испытаний бар. Ол ону интэриэһиргээммин кэлбитим. Тэрийээччилэр кыттааччыларга анаан табыгастаах усулуобуйаны олохтообуттар, оонньууларга, күрэстэргэ, үөрэхтэргэ туһааннаах тэрилинэн хааччыйбыттар. Кэлиэхпитин иннинэ биһиэхэ биһиттэн ирдэнэр этэ спальный ремешокпут сөп. Онно үчүгэй настроениелаах эрэ диэбиттэрэ. Онно палаткалар, араас бу спортивный бу спецовкалар им барытын организатордар тэрийэннэр биһиэхэ бу биэрдилэр. Барыта саҥа диэби курдук. Вот ол иһин ыстынан үөрэн-көтөн сылдьабыт диэбит. Өссө араас раздаткалары биэрдилэр, футболка, акселератор манык суруктаах, термос уонна манык сумочка кракый. Турслет ыччат уонна оҕо национальнай бырайыак чэрчитинэн тэриллэн, үүнэр көлүөнэҕэ патриотическай иитиигэ көҕүлүөхтээх уонна инникитин кэҥээн үгэс буолара күүтүллэр. Анастасия Няникова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Куорат кытыытынааҕы култуура объектэригэр өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Ол курдук саамай улахан Тулагытааҕы оҕо искусствотын оскуолатын саҥа филиалыгар ыытылынна. Тэрилтэ 60 сыллааҕы уһуйаан тутуутугар дьиэлэнэр. Күн бүгүн эбийиэк хапытаалын өрөмүөн кэннэ 90% бэлэм турар. Онон балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр бастакы үөрэнээччилэригэр аанын арыйыы. Быйылгы үөрэх дьылыгар уопсайа 200-тэн тахса сайаапка киирбититтэн оскуола 105 эрэ оҕону хабар кыахтаах. Объект 6 сыллаах тутуллубута. Он уже эрдэ бу объект детский сад этэ. Ол туран былырын бу объекты биһиэхэ биэрбиттэрэ. Но тем не менее хаятыбыт объект переквалифицировали, то есть из детского сада на школу искусств, билиҥҥи требованияларга, стандарттарга эппиэттиир, полностью слабая точканы барытын то есть системы антитеррора, системы пожарки, реагирования по антитеррору, то есть бүгүҥҥэ объект стандарттарга барытыгар эппиэттиир. Дьокуускайга аҕыс футболга финал иннинээҕи матч буолан ааста. Манна Легионер, Спорт Якутии, Манчаары уонна Цементник клубтар күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Цементник хамаандата бастыҥ көрдөрүүлэннэ. Оттон Спорт Якутии клуб спортсменнара Манчаары хамаандатын 4-3 ахсаанынан кыайдылар. Турнир финалистара киин куорат чиэһин өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионакка көмүскүөхтэрэ. Күрэхтэһии балаҕан ыйын 9-13 күнүгэр Туймаада стадиоҥҥа ыытыллыа. Уопсай алта команда барыттан кепсәй буолуохтаахтар бу иннинэ. Үчүгэй үчүгэй күрэхтэһии буолар. Аҕыс аҕыска формат бу биһиэхэ хаҥаайданарар бу маннык формат үчүгэй хасары үлээйи бу полуфиналбытын тохтуохайбытын аһаҕас оонньуу буолла үчүгэй икки өттүттэн элбэх момент. То, конечно, биһиэхэ тохпут фортунабыт тиийбэтэ. Спорт Якутии молодцы, үчүгэй бардык оонньоотулар хомуллан 2-0 хотторон иһэннэр 4-3 кайдылар. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ Тарас Егоров аатынан футболга турнир сэттис төгүлүн тэрилиннэ. Эдэр сааһынан аабыт спорт көрүҥэр бэйэтин чаҕылхайдык көрдөрбүт киһи туһунан бүгүн истиҥник ахталлар. Республика араас улуустарыттан уопсайа тоҕус хамаанда кэлэн кыттыыны ылла. Футболу сөбүлээн дьарыктанааччылар кулууптара уонна улуус сүүмэрдэммит хамаандалара бэртээхэй оонньуулары көрдөрдүлэр. Икки группа арардыбыт. Бииригэр биэс команда, бииригэр түөрт команда бар. Онтон иккилии команда таххар арады полуфинал буолала. Онно уже утары көрсөһөллөр. Финалга тахаллар, онно үс месте былдьаһаллар. Манна групповой туохпутугар уонна мүнүүтэ буолар. Успейдыахпытын наада, бартын биир күҥҥэ батарыахпытын наада. Хорохтор бу падение үлэлииллэр, үлэлиир таххалар один. Бастаан икки күннээх оҥороору гынан бараммытта хайаатыбыт. Бартын биир күҥҥэ бүтэрээбит тем буолла. Уолун аатынан тэриллэр турниры көтүппэт, күрэҕи көрө истэ кэллэ Тарас аҕата Егор Иванович. Оскуола оҕотун баһаарынай чааска манна Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ оонньууллар этэ, били оскуола зааллаахтар этэ. Ону кэлэннэр массыынанан кэлэн ылан барааччылар. Оны дьэ массыына төттөрү аҕалар буоллаххытына биэрэбит диэн буолар. Ол туох оскуола оҕото буолла. Онон онно бу оҕону илдьэ бараллар этэ. Били оонньуура үчүгэй буолуо. Талааннаахтан таба көрөннөр. Тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар, сымса эдэр уолаттар сатабылларын көрдөрөн уҥа-хаҥас түсүһэн бастыҥ аатын былдьаһаллар. Бастакы оонньууну Чурапчыны кыайдыбыт икки биргэ. Онно дальше кистеринит. Бүтэһик икки сыл сүдүк хомуллан дьарыктанан дьабыт. Командирбыт Юрий Слепцов барыбытын түмэн дьарыктыыр. Bunна хантеме поддержкалылар глава бутейин. Футбол успуорт көрүҥүн быһыытынан өйү-санааны сайыннарар, доруобуйаны бөҕөргөтөр, түргэн толкуйга уонна хамаандаҕа үлэлииргэ үөрэтэр тэтимнээх, эрчимнээх оонньуу. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн дуобакка өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат саҕаланна. Быйылгы күрэххэ барыта 45 сайаапка киирдэ. Кыттааччылар ортолоругар аҕыс гроссмейстер, аҕыс спорт маастара баар. Онон күрэхтэһии тыҥааһыннаах буолара күүтүллэр. Салгыы кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Республикаҕа эр дьоҥҥо маҥнайгы чемпионат 1930 сыллаахха ыытыллыбыта. Саха сирин историятыгар маҥнайгы чемпион Власий Михайлов аатын хаалларбыта. Онтон дьахталларга 1964 сыллаахха ыытыллан Альбина Аргунова бастакы чемпион буолбута. Онон бүгүн киин куоракка дуобакка эр дьоҥҥо үбүлүөйдээх аҕыһунус төгүлүн, онтон дьахталларга биэһэн төрдүс төгүлүн дуобакка чемпионат саҕаланна. Быйылгы күрэххэ түөртэн биэс сайаапка киирбититтэн 22 эр дьон, 23 дьахтар кыттар. Чемпионат объявляю открытым. Биир улахан тэрээһиммит бу республика чемпионата биһиэхэ буолар. Манна бу 64 харахтаах аулын нуучча дуобатыгар буола турар. Тун хаамай дуобакка отун туох массовай көрүммүт. Билигин республика 18 гроссмейстері оны сүүстэн тахса спорт маастарын бэлэмнээтэ. Өссө икки эдэр спортсмен быйыл Европа чемпионатыгар гроссмейстер нормативын толордулар. Итини тэҥэ Дьокуускай куоракка буолан ааспыт бүтүн Арассыйатааҕы күрэхтэһии түмүгэр икки спортсмен Арассыйа спордун маастарын нуорматын толорбуттара. Бу чемпионат тугу сайынан хастааба наһаа күүстээх диэххэ наада. Ол курдук хакаһэрин атын регионнарга холоотоххо хаамый элбэх гроссмейстердаах регион буолан. Быйылгы чемпионатка аттаах суоллаах спортсменнар кытталлар. Кинилэр ортолоругар Арассыйа чемпионнара Айсен Егоров, Юлия Никанорова, аан дойду чемпионнара Николай Стручков, Сандара Просемова, Тунара Федорова. Чулуу спортсменнар кыттыылара күрэхтэһии таһымын өссөрдөтөр. Состав күүстээх билигин отон үгүс күүстээх оонньооччулар бары бааллар диэххэ таблицаны көрдөххө бары очколарбыт маннык тэбистиҥ уонна өйүн биирдэ биллэр ким бастыыра. Чемпионат түмүгүн республика сүүмэрдиир хамаандата таҥыллыы кинилэр бу сыл балаҕан ыйын бүтүүтэ Сочи куоракка Арассыыйа, итини тэҥэ аан дойду чемпионатыгар Турцияҕа Саха сирин көмүскүөхтэрэ. Александра Черноградская, Станислав Потапов, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.